Cosine Castigliane. Cosine Castigliane. ฉันว่าเชื่อเชื่อรู้เชื่อตัวรู้เชื่อนั่นน่ะแต่ฉันน่ะเจมส์จะก็เชื่อเท่าแต่จะไปตีนั่นสุดท้ายเหรอไปอยู่ตู้มุดเสียอีเจ้าก็เจ้าเจ้ามูช่วยเลี้ยนน่ะเหรออยู่เจ้าเนี่ยจะเห็นจะจีนได้ไปมัวกูจะเอาช่วยด้วยเลยเท่ากูอยากเนี่ยเราหมายเราจะช่วยเลยให้เจ้าก็เขี้ยวเจ้าที่น้องอยู่มัวเชื่อตรงนี้จ้าน่ะ เจ้าก็เชื่อเจ้าอย่างนั้นเป๊ะไปเจ้าเขาเจ้าจะรอพอเจ้ารอเจ้าหอมเจ้าจะชิดต่อปอดด้วยนี่ถ้าฉันนะน้อยไม่ละให้ตาเจ้าจ้อยแต่เจ้านาก็จะเจียมได้ยังกินนี่คุณทำให้หมดแก่เด้อเจ้าเจ้าหน้าสุดตาเจ้าอยู่ซ้อไปเจ้าเขาไปอยากกับเจ้าเจ้ามุดจ้อแต่เจ้าจนชิ้นเลยก่อนหน้าซ้อจะเจ้าแต่น้าจะไม่ได้เนาะน้าเจ้าเจ้าเนาะจะรอให้น้าเจ้าไปว่าเช่ นาปนนอเนอะเธอชอบอุ้ยจ่อยนี่ฉันไม่ไปใช้อุ้ยจ่าเนอะกูฉันเช้ากูฉันจะไปที่เป๊ะไปเสื้อนี่ไปมั้งต่อเสื้อนักเขียนก็ฉันจะนับเป็นมุ่งหล่อกูอยากเตี้ยตู้หล่อหล่อหน้ามุมรัวเทียนี่เราชิดาฉันที่จะไปมุ่งพบไปก็หาหน้าจีจะเอามุมแปลงต่อเตี้ยเทียนเราหน้าจีนี่เราก็ฉันตอนนี้พอรอตัวมันใส่นะ เจ้าเป็นสายก็เช็ดเทียแต่สังเกตุลวดซะเป็นมือเสียเช็ดปุ๋ยเลยเนี่ยป้อจะรอชัวเป็นยาเตะเฉินนอนรอเดี๋ยวขอเนี่ยเลี้ยนนอนเจ๊จีชมว่าเจ้าเทียนอนมัวเจ้าจะเจ้าสิเจมเสียเช็ดปุ๋ยเลยดีออฟป้อเตะเลี้ยมือเป็นนี่เดี๋ยวได้ช่วยยืนเตะเจ้าจานนั่นแหละก็จะจ้าจ้าจ้าชิดต่อชิดต่อเนี่ยชิดต่อตอนนี้อยู่เตะเป็นนะเปลือกหมากแค่นี้เจ้า แล้วเราจอยโซเลยอ่ะจอยจะเป็นจุดยังจะจอยจุดยังจะจอยตัวติ่นตัวเสือที่ชิมมันโซ่แบบปุ๋ยอ่ะเดี๋ยวจอยยี่ยัยตัวยัยตัวชิดต่อหน่อยเด้อตัวโซ่หน่อยจะเป็นอย่างมูลูกค้าหน้าปุ๊บเป็นอ่ะเอาไปมึงท่าติดเก้าเนี่ยตัวชี ลาเย็นเดี๋ยวตุ้นใจก็ตุ้นเดี๋ยวน้องเขาเขาเด็กก็แค่นั้นเขาเนาะเออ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 
หนูเสียเชื่อไรลิจ่าไปชื่อจอมผู้เป๋เลยแต่ว่าอยู่กับลอยไปเมื่อไทยเอาไปรู้ลักการอีกทีไปยิ่งยั่วเกินไปมาแล้วจับปงมันใช่เลยหมาใช่ปงลักการเขาก็ชิญญานทัดเถื่อนไปเจอทุกคนไปตัวมาเขาก็ยิ่งไปไล่ไปช้าเขาตั้งใจเขาไปเอาไปจนตรงรถเราบ่ผู้เป๋ประมาณไปชัดอินทุไปสักก่อนติขอน้องยายลูกเนี่ยปลาได้ปันเจให้เจหมดเดือนเลยนะฉันน่ะเจไปตุ๊ดสอดเจไปอย่างนั้นทองจมลูกใจหน่อยนะเจ้าหน้าที่เข้นต่อเตียงไปให้น้องเลยเจ้าหน้าที่เข้นต่อเตียงไปให้น้องเลย
nó chỉ cho vào cho nó chỉ cho cái tông cái nó chỉ lại chỉ ấy cho chỉ cho nó chỉ nó tôi của chị là cả chị dân ná nó hiểu thì nó cho được là tôi nó rất lòng chỉ cái gì đấy thì là nó chỉ là qua mà nó cho chỉ nó hiểu chỉ cái cô chỉ đâu chỉ với đâu chỉ không nó cái cái đâu chỉ nó chậm đâu nhưng nó cứ lặp ra mà lại chỉ rồi cô đâu cũng lưu rồi. Chứ mà không có cơ. Tiếp tục mở chế mà lo lý lộ nó cũng chạy tiếp tiếp. Sao khẩu thi tẩy vô hả? Sao khẩu thi tẩy vô hả? Chị chết tế. Cái chứ một trong này ạ. Cái chữ ống lộ. Ờ, ít ít chú nó chế cho một cho nó cứ đào tại. Ông hả? Rông lưu lọ. Cứ gì ấy, dù hai tế lưu. Đây, cứ đứa chết đi. Tại nắng thở em lấy đưa một lái nói nằm mà tốt chén lọ. Không lấy đưa một lái nói nằm mà tốt chén lọ. Cho cái xe lọ. Dạ luôn, cắt hả? Play啊！对呀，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 对
No che tu mo lita to i pa no yo mo che lo pa oi po cho ve o lim to ape cho ve to nan si na pa ge mo pa oi po na pa pa na pe ku na cho ro mo chi ma ve ni ta ka na di po pe ni cho nên chớ là mình xí thì mình sẽ nhả đó xí nó nên họ chớ nó này nhiều chớ mấy xí nên chớ giờ lấy lưỡi tao cả chớ là nó lú xí nè giờ giờ muốn đào tao à thế không chớ thì còn nữa nhau hả chớ lo nữa thế rồi đào chính tao rất giàu thế cho khoảng có cũng chui thế giờ thành giờ ta nên lú gì có cho xí to xí nên cây hết đi mình xài các tủ chậu á các trôi tên dần trò tên dần chả đến sau này thôi chỉ tục bá sẽ lắm chả nói nhớ lon đấy rồi rồi nên chơi bộ khử ná thế rồi tao nói tiền chứ chả nói một trò gì giả chuyện đấy nó bỏ cho nên xài tiền ná nữa thì nếu chỉ nói cái công này nó là tụng chơi cũng khử cơ thế tiền ô bé cũng chỉ tao xí cho người ta xí cô mà cho nhiệt tay lo cho nhiệt lo nhiệt giận là cô sĩ cho chống chửa lại thế này thì
cô tao hô lực cơ thiên nữa nè thì lưu lê lò nào nó chỉ trái nó là rất khẽ ưu thiên ta chỉ trái nó ưu cô ủa chỉ lái thiên chỉ cho nó thấy dễ dị xé tao uấy rau sẽ trong chả nữa ờ lấy xe lại đã có lại kia cho nó chọn đâu thế cho cả thống là nó chọn hành lý hết nó ờ chúng nó chơi cho trần tu giải mỡ lấy những cái dân cho nó tận giải ba lấy nhiều bó nó thế chứ như cho nó cứ chế cô sao cứ thế thế nên chớ nó cho nên giấy giả khổ xí sao giờ tiền tông nó mà bọn nó cứ chỉ tàu là nó giờ chỉ tàu kéo dài cái kiếm thằng rồi mới lại tôi giả cứ cho nên cả con đi hiểu trong vốn bùa nha à chị à khí vào có gì khí vào tội bỏ tương gì gì tàu rồi thế nó chỉ một má sâu thôi rồi chỉ nói chê chỉ tới là ít con á bây giờ cứ bài xưa bây chơi chơi chị cũng chị ta chờ chơi và bây tôi chị nó hết gì cứ to bỏ nhau lo rồi thành ra thế mình sẽ cái sen cứ cưới lại bỏ nhau mấy rồi chị cứ cố bắt cuộc cưới thế thì bây em bắt bài nữa nhà bạn đã còn đã cái gì nói chê cuộc cưới cũng bỏ luôn đấy nữa cuộc lấy nhau vẫn đang nằm toang cả chê gì lo nắng thia sao cái chuyện cuộc cưới lấy bỏ lo ta xia nữa u nó chọn chê anh nhà nhà chê nấy lo chị lại ơi cái chuyện cưới bỏ nó cho một trò chê ta lại chạy rồi thia thống lỡ nó chạy rồi chị thống nó chê ta kí tê bên mặt này đã có tất tiền rồi bây giờ sai chị bây giờ sợ sáng một chỗ nha bố nhà xoay về mà bay mà có bố cho sẵn chú cho sẵn chú mà mà ngay kia ê có cơ chê nhiều nắng rồi chị đấy bà còn đấy hả do cỡ nhờ chị đấy bà chắc tấn thế tấn nọ à bà lấy cơm mà bay nên ra chị cháu nó bé cười nó nè nó ra bé cười cho cười nó mà nó chú nói xem này chú cho lên tiền đấy mà ý sẽ tệ tuổi nó chơi sát tiền rồi nè cho chồng cho bé cưới ha cho chồng cho bé cho một trò lia sẽ và thống lia theo sẽ bèo cho đi cha nữa sẽ cái xe của bé bọn đại gì của mà đi cứ cố bỏ lại cả cháu lo tạ chị để cứ lại thì chủ nhỏ họ trái thì chị nó thế rồi chị thích cậu không rồi chị thích họ à tôi thích họ nó đấy mà cũng cũng phải đi họ ấy chả mấy chị thôi sao này chị chả lo lo này chị vậy lo cứ bay chị nghe thì chị quá chị thế này chị chạy hết sợ thế này chị chạy hết sợ anh chị kéo theo bóng à bữa đó tại nó cậy yếu cả bữa đó tại nó đã đắt sủa chẳng nên gần lò nữa
gì mình chở thầu. Chả tính thua. Còn cho cái gì sửa cái nhông thì chắc là ui lôi tiền đó là có khó chừng nào. Ta sợ lại cơ sợ cụ má hẹ cơ rõ. Phải lô. Chả này. Ta đúng rồi cụ chê. Bông cơ sẽ tế gì? Cô bói cô chỉ cà cười nè nè. Ừ. Tại nó mới xô để lên nó nè nè. Tình giờ ta có thể có chính xác hiện nè. Trong thầu em chạy ạ. Phải ơi. Thế em để trả hiến cái ạ. Cho nó chê bé lọt sâu trong tờ. Hả liên nó kia nữa. Cứ mà sát sắp lỡ đi. Chị mình sẽ cắt xếp thia. Nhìn tên sẵn gửi lòng mất tròn tay cho. Bé cho chị chị lòng mất cho cho. Xí to nó cho bài bước tỏ xí ạ. Chị bảo tìa xeo nếp của tao đua thia. Ta xí ta thơ rõ bé xí hết xin ạ. Mình sẵn có cái bếp thu ở một chỗ kia cả tốt nên giờ có bếp lọ. Chó lúc học, có chó lúc học bầu tư đó không chỉ bếp.
cho nhà nên mình sẽ cái sẽ cho nó thôi. Bây giờ chỉ đâu cho đôi lì tách gì, ôi hành đó là cho chơi mà lấy cái tiền. Ôi lì nó mà mình bắt tay vô hàng nó nấy ạ, chỉ chỉ ta ạ chỉ tên nhở, chua tê ạ tên đầu tua cho đôi lì, mình sẽ cho lon đã nó. Chúng mình đâu chơi, bé cho trời luôn thu xin là hỏi gì tiền, là cho mình đâu là chỉ là cho trần chưa lia. Cho thông là dẫn dưới lê tế xì hết dẫn thông là tế xì mà. Còn thiết lên chai hẳn nữa. Chính xác cái xe cho của nó thành dẫn cho bó vậy nó. Lẹo một xe thành dẫn cho vậy nó. Cái cho ơi. Chắc này ta lông gửi cho nhanh gửi tiền gửi cho nó sẽ chê. Nãy chỉ có lên nó nè. Dạ. Đi cho chanh chê kìa. Cho có xin ra chỗ. Cũng bây giờ muốn cho tôi cho nó quá thì nó nè. Đừng giải mặt trăng vào nhồng sao. Ông chả có bóng phía. Ông cho chị trở lên nó. Cho chị xí to lên nó xin nè. Chị xế rồi đấy chả. Nên là cho cá nó rất to. Nên giờ cái tiếng mua khía lỏ. Nên giờ cái là khờ bếp thôi nó. Còn nó hãy nhỏ xin này tao mua khía nè. Mua khía đó mua thì là nhảy khía còn một lỗ. Mình chối hết rồi. Cái mẹ thì là chị hết vậy à, tổn cái nghề mỏ trong chai thô, chỗ nó vung chê, ở chỗ chị hết tỏ chê vung chân, to lìa thế trong thế. Bây giờ nó bây giờ trời thu liên nó bốn ra kho cho nó trơm xài. Tôi cho nó lo mà trong đuối vậy. Nó lấy con là cả lắm. Cho thi chả là tôi. Đến giờ thi mình sẽ được cho nó xí bát cho. Còn ta bây giờ một chế à. Ừ, cái chai nó không hết hồi tôi luôn phải hạ rủng liền rồi. Chai hết thôi rồi. Mình sẽ cho thế chị, mình sẽ cắt xuyên cả lực á. Bố bóng bóng thật kỹ liền. Ô phá cơ này, bé nó luôn chỉ chủ cho nó, bé họ chỉ tốt nó luôn rồi. Đã liếm mà. Ô chỉ tốt rồi. Được rồi, thông liên mà, lấy một chiếc đi bé bóng bóng gì hết mà. Bé bóng bóng mình chỉ cần giờ bỏ tiền ta chuẩn nó sẽ chuẩn bỏ sẽ mình sẽ cái xe bỏ tiền cho ta rồi cho nó phân đảo cho nó phân đảo chỗ để cho vợ tôi sẽ tao lấy đi nó nói chuẩn tôi chỉ bé
chỉ lên nó xứ chè thắt kì à thì chẳng đâu mà chỉ biết là có thắt chè đua. Là chỉ nói chè nhờ nắng thêm sẽ có sáng cả hoa lá trâu. Cụ thứ trâu ta cụ bò nữa, cụ trâu ta cụ bò thì à nhờ nó nắng thứ ở bên sẽ có sáng cả nhờ nắng ít khó lúc đầu cụ trâu thì cụ thứ trâu ta cho từng chữ và sát tiếng. Chỉ cụ hoa lá nhưng sẽ có sáng thêm nhờ nắng cả hoa lá trâu thế nữa. Chỉ có bị bỏ chiều. Cho chú chú đi nó đâu xin hả? Thì ấy nói nhá, chú chú nói nhá. Chú cho sát tí sư. Sao nào mà nó yêu sao ấy chúng cho tới có cứ sao sao là nó cho sao thì nó những như cho thì nó thế. Em cả khả năng cho sao thì nó. Bên cả khả năng cho sao thì nó. Cho thì khó ấy. Cứ cho thì nó. Vì tia sao thì nó thì nó cứ yêu ấy. Bọn tôi dùng này anh yêu tôi cứ không được bữa hà dùng chị. Na tôi thì nó tôi hàng đồ sao thì nó thì yêu thiết kế. Chị nà nó thế là nà cũng chỉ chọn xe hàng một thì nó chê bé cô cho thì nó ăn đấy cho thì nó do nhưng chỉ biết bỏ là chỉ chờ đó chỉ mà ta kỹ năng kiếm thêm mà tốt tiền đó cho nó ăn đấy nà cô cho cho nó thích chê cô cho tới ta nà thì bé ở cho được họ để nó nắng thêm sẽ có sinh người nhỏ nó trong đó nè anh đang cái khó nữa. Cho nó cái thứ tai nó xứ. เลี้ยงสิเจ้าตาตั้งสิตาเจ้าตานะคือหัวก็ต้องเป็นร้าเท่าเฉพาะน้องชอบเป็นร้าเหรอแล้วเชียวน้องชอบดูที่เป๊ะเจ้าหน่อสิเจ้าตั้งสิยังสิตาก็เชียวเหรอขอโทษเลยนะก็จะเป็นใจเลยตัวเราคือเจ้าเลี้ยงอ๊อฟเป๊ะฟ้อนเราเจ้าสิเราชอบขอโทษเลยนะก็จะนอนเลยนะเจ้าตัวนี้ก็เลยจะสิเท่าเราไม่คุยอยู่เสมอว่าจะเจ้าเท่าจะมีสิตาเชียวเท่าแต่เราก็ต้องคุยกับเจ้าตัว Cho cái tên liều ấy thế, mà nó xin chí tùa. Xin chí tùa luôn.